Jakhong niphai 16 Hidipi pathu aklam along KLA Hidipi aro pen kachepatirpi along kacherapdun Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei pen ingdeng kethom Barla Hirbang Amei padoponlo. Ingdeng kethom Barla Hirbang Amei kepadopon. Lasonsi sai angdeng along kechengsi chikimo angdeng padoponsi Barla Hirbang Amei pangchengpon. Adungthu KLA Nihang Donsuri Longri Amei, amei phu Tursevar Terang pensi mei chariponsi bangso amei along ITSSE dun meiphu Sikari Tisso pen Donsuri alir alam sai alo setame ingpuponlo. Alohi sarpo aman pen KAAC EM Surjya Rongphar, phan pajang alohi KLA Tiripi meiphu Barim Ingti, konchonbang Joysing Tokbi, bidisar Liladhar Teron lapen penang an kethe keding atum chetongdun. KLA Nihang Donsuri Longri Amei arlo aro 14 amei atum pen hirjir chepatepon. Ning kerung anong-e kachepalongpon lake KLA Volongkom Aji aro pen Rohan Bey, KLA Arnam Langpi, Sorjon Bey, KLA Bokajan Komsra Beypi atum aphansi pajirpon. Hirjir kachepate along kechengsi first anong-e KLA Hidipi aro Sarthe Killing, second anong-e Rupsing Tokbi, KLA Hanjanglangso aro third anong-e Lengbor Bey, KLA Bokajan aro atumsi nong-e chepalongpon rinti. Hirbang Amei along KAAC EM Surjya Rongphar pen lamthe kejaipon lammet lamchong kepachan along non kethur ove kimi pensi patirpidun nangpo. Lapen neli setame labangso along jakong horang pen un-an ke nangcherap nangchetongdunji pusi ningjepon. Hidipi KLA aro chunbang Joysing Ingti pen pherangke athengno kadokave kacherap kachetongdun bangphu bangphi lapen Borjan MAC Surjya Rongphar aphan akero pajirpon. Lapen kevangjilang arni setame lapuson le kengkam chejor thura epi alam kachepachan along cherap chetongdun nang puta choningripon. News Desk Report, Time News TV. Bangphu. Konane konane pen nangkebarsi chetong un-e, do un-e pusi nangbar bomlo pu alamthe alangli kosonthotsi neli ta theklong. Ove kimi atum kenangsot pen hirjir ketok, alamthe kephodam, alamthe keparodam, arsikrung arsikrung labangso ketheklong. Itum theklong, atum dong bom.